memberkati saudara. It's good to be back here once again. Senang kembali lagi ke tempat ini. And we just commit everything into the hands of the Lord. Kita mau serahkan saja semuanya ke dalam tangan Tuhan. And so this morning, my heart is rejoicing Dan pagi hari ini hati saya bersuka cita to see each and every one. melihat saudara semua di sini. And of course, my precious brother David, to Dan see juga him tentu saja again and his wife. saudara saya David di sini dan melihat dia lagi dan istrinya. And also brother and pastor Johnny Siddiq from Madiun. Dan saudara juga Gembala Johnny Siddiq dari Madiun. We are working together, Kami bekerja bersama-sama. and this time we're going to talk about. We've been talking about the plan before the end of the year, Kali ini kami sudah berbicara mengenai rencana sebelum akhir tahun ini. and Lord willing, I'll be back again to conduct message exposition. Dan Tuhan kehendaki, saya akan kembali lagi untuk melakukan semacam penjelasan expo dari pesan ini. You know, honestly, Dan sejujurnya, before the end of the year last year, sebelum akhir tahun lalu, there is an open door that we have right now in Japan. ada sebuah pintu terbuka yang sekarang kami punya di Jepang. And myself and my wife, we went there twice already. Dan saya dan istri saya sudah ke sana 2 kali. And in my first visit, the Lord blessed me with 2 valuable souls. Dan dari kunjungan saya pertama, Tuhan memberikan saya 2 jiwa yang sangat berharga. Getting baptized in the name of the Lord Jesus Sudah Christ. dibaptis di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. And one of them is a young brother. Dan salah seorang di antara mereka adalah seorang saudara yang masih muda. And then we went back again. Dan kemudian kami kembali lagi. And the Lord opened up, and the believers from different provinces of Japan, Tuhan membuka dan mengirimkan kembali orang-orang percaya dari wilayah Jepang. we get connected. Kami berhubungan And by means of technology, dengan alat teknologi. because we have no established church yet in Japan, message Ah. church, I mean. Kita masih belum memiliki ada gereja yang di Jepang. So we hold meetings in the house, Jadi kami mengadakan pertemuan di rumah. and then while we are doing service, Dan ketika kami sedang kebaktian, the believers and their families were watching through Skype. ya orang-orang percaya dan keluarga mereka menonton lewat Skype. And so we knew that many people are hearing the message also. Kita tahu bahwa banyak orang yang sudah mendengarkan pesan ini juga. So now the believers are being connected, Nah sekarang orang-orang percaya sudah terhubung and translation also going on. dan juga penerjemahan sedang berlangsung. And I told to my wife, Saya katakan kepada istri saya, maybe I have to fade from Indonesia. oke, Fade, maybe I have to leave. ya mungkin saya harus tinggalkan Indonesia Because the Lord is opening up new doors. karena Tuhan sudah membuka pintu-pintu yang baru. And the work here in Indonesia is in progress. Dan pekerjaan di sini di Indonesia sudah bertambah maju. So maybe the Lord has given ministers to take care of Indonesia more than what I can do. Dan mungkin Tuhan sudah memberikan akan hamba-hamba Tuhan untuk Amen. bisa mengatur atau memelihara Indonesia lebih daripada yang bisa saya kerjakan. But as I come back, Tapi ketika saya kembali, amen, the Lord has stirred once again that desire, Tuhan sekali lagi mempuncakkan keinginan ini, amen, to still work here in Indonesia as the Lord, of course, provides and as He wills. dan untuk terus bekerja di sini Indonesia tentu saja sebagaimana Tuhan menyediakan sesuatu dan kesesuaian kehendaknya. Yeah, because Indonesia really has a special place in my heart. Karena Indonesia sesungguhnya punya tempat yang spesial di hati saya. Amen. So you just pray for Brother Danny. Jadi saudara berdoa saja untuk Brother Denny. You know, we only have one body, Karena saya tahu bahwa kita ini hanya punya satu tubuh. and we can only do a little with this small and weak body. Dan kita hanya bisa melakukan sedikit dengan tubuh yang kecil dan lemah ini. Amen. But the Lord is our strength. Tetapi Tuhanlah kekuatan kita. Amen. So just keep pressing on, Jadi terus saja maju. and if the Lord tarries and He will
give us more time, Kalau Tuhan masih menunda kedatangannya dan Dia masih berikan kita waktu yang lebih lagi, amen, we'll still be working together for God's glory. maka kita akan terus bekerja bersama-sama demi kemuliaan Tuhan. Amen. So we pray for Madiun. Jadi kita berdoa untuk Madiun. And Brother Johnny has a lot of contacts. Jadi Brother John ini punya banyak kontak atau teman. And I believe through this means, we Saya can percaya bring a message to them. melalui hal ini maka kita akan bisa membawakan pesan kepada mereka. Amen. And show them by the scriptures that we have a message in this generation. Dan memperlihatkan kepada mereka melalui kitab suci bahwa kita punya pesan di angkatan ini. So I bring you greetings from my little congregation in the Philippines. Jadi saya sampaikan salam kepada saudara dari jemaat saya di Filipina We're always praying for you. yang selalu berdoa untuk saudara. Amen. So without further ado, I would like to invite you to open our Bibles. Tanpa menunda lagi, mari kita membuka Alkitab. And in respect, let us stand up. Untuk menghormati, mari kita bangkit berdiri. So another familiar verses. Satu ayat kitab suci yang juga sudah akrab. Okay, now, you know, when we talk about resurrection, Nah, kalau kita berbicara tentang kebangkitan, it refreshes our faith maka itu akan menyegarkan jiwa kita. because the resurrection proves Karena kebangkitan membuktikan that there is an empty tomb. bahwa ada sebuah kubur yang kosong. And that empty tomb where the body of our Lord Jesus Christ was laid after his death in the flesh. Dan kubur yang kosong itu adalah tempat di mana dulunya tubuh Yesus Kristus yang telah mati diletakkan. It was empty Itu sudah dikosongkan because the life came back to that body karena kehidupan kembali ke dalam tubuh itu and he rose again, dan dia bangkit kembali, proving that death has been conquered, membuktikan bahwa kematian telah ditaklukkan, proving that death has no more control over us. membuktikan bahwa kematian tidak punya kendali lagi atas hidup kita. And the Bible said, Dan Alkitab katakan, if the same spirit that was upon Jesus kalau roh yang sama yang dulunya ada pada Yesus be upon us, ada pada kita, and then if his body died, dan kalau tubuhnya mati, and on the third day he rose again, dan pada hari yang ketiga dia bangkit kembali, amen, that same life, maka kehidupan yang sama itu, that same spirit roh yang sama itu, that rose him from the dead, yang telah membangkitkan dia dari antara will orang be the mati, same spirit, dan kalau roh yang sama itu amen, that will produce body change in yang this akan body. menghasilkan perubahan tubuh dalam tubuh ini, Amen, and it Amen. will glorify, dan itu akan dimuliakan. and in that way we're going to meet him there in the air. Dan dengan cara yang seperti itu maka kita akan bertemu dengan dia di That udara. is our desire, Jadi itulah keinginan kita amen, for that spirit, untuk roh itu, amen, to be upon us untuk supaya roh itu ada pada kita and remain in us until his coming. dan ada dalam kita, tinggal dalam kita sampai kedatangannya. Amen. So let's read in book of John chapter 20. Mari kita baca di kitab Yohanes pasal 20. Okay, it says here, Dikatakan di sini, in the first day of the week cometh Mary Magdalene early, when it was yet dark, unto the sepulchre, and seeth the stone taken away from the sepulchre. pada hari pertama dari minggu itu datanglah Maria Magdalena 20 verse 1. John chapter 20. Pada hari pertama minggu itu pagi-pagi benar ketika hari masih gelap, pergilah Maria Magdalena ke kubur itu dan ia melihat bahwa batu telah diambil dari kubur itu. Then she runneth and cometh to Simon Peter, to the other disciple whom Jesus loved, and said unto them, They have taken away the Lord out of the sepulchre, and we know not where they have laid him. Ia berlari-lari mendapatkan Simon Petrus dan murid yang lain yang dikasihi Yesus dan berkata kepada mereka, Tuhan telah diambil orang dari kuburnya dan kami tidak tahu di mana ia diletakkan. Peter therefore went forth and that other disciple and came to the sepulchre. Maka berangkatlah Petrus dan murid yang lain itu ke kubur. So they ran both together, and the other disciple did outrun Peter and came first to the sepulchre. Keduanya berlari bersama-sama, tapi murid yang lain itu berlari lebih cepat daripada Petrus sehingga lebih dahulu sampai di kubur. And he stooping down and looking in, saw the linen clothes lying, yet went he not in. Ia menjenguk ke dalam dan melihat kain kapan terletak di tanah, akan tetapi ia tidak masuk ke dalam. Then cometh Simon Peter following him, and went into the sepulchre, and seeth the linen clothes lying. Maka datanglah Simon Petrus juga menyusul dia dan masuk ke dalam kubur itu. Ia melihat kain kapan terletak di tanah. And the napkin that was about his head,
not lying with the linen clothes, but wrapped together in a place by itself. Sedang kain peluh yang tadinya ada di kepala Yesus tidak terletak dekat kain kapan itu, tetapi agak di samping di tempat yang lain yang sudah tergulung. So let me repeat that verse 7 because our message will go in that verse. Saya akan ulangi ayat yang ke-7 karena pesan kita akan terdapat di sini. And the napkin that was about his head, not lying with the linen clothes, but wrapped together in a place by itself. Sedang kain peluh yang tadinya ada di kepala Yesus tidak terletak dekat kain kapan itu, tetapi agak di samping di tempat yang lain dan sudah tergulung. So the Lord add His blessings to the reading of His Word. Tuhan memberkati pembacaan firman-Nya. Yes, Lord God, we thank you once again this morning. Tuhan Yesus, kami berterima kasih sekali lagi pagi hari ini, And we commit our hearts dan kami menyerahkan hati kami and this fellowship into your mighty hands. dan persekutuan ini ke dalam tangan-Mu yang perkasa. Open your Word, Lord, Bukakan firman-Mu Tuhan, and open our hearts dan buka hati kami and our minds dan pikiran kami, that you can take full control. agar Engkau bisa mengambil kendali yang sepenuhnya. Thank you for your blood Terima kasih untuk darah-Mu that make us worthy to receive these heavenly yang blessings. membuat kami layak untuk menerima berkat-berkat In surgawi Jesus Christ's di name, dalam nama Yesus Kristus. amen. Amin. Hallelujah. God bless you. You may be Terima kasih. seated. Silakan duduk. Hallelujah. Haleluya. So now we often read this scripture Nah, kita sudah sering membaca ayat kitab suci ini because we are children of resurrection. karena kita adalah anak kebangkitan. Amen. So when we see things unfolding about resurrection, Jadi kalau kita melihat hal yang terbentang tentang kebangkitan, it encourages us. maka itu memberikan dorongan kepada kita. Amen. So, but in this verse 7, Tetapi di sini di ayat 7 ini, I want to take your full attention saya ingin supaya saudara memperhatikan dengan sungguh-sungguh. because there in this verse we saw that after they ran towards the tomb, Karena di sini setelah mereka berlari mengarah kepada kubur itu, they saw that the body of Jesus was no longer there. mereka melihat bahwa tubuh Yesus tidak lagi di sana. And you know, first thing Mary went there and then he saw nobody there. Dan pertama, saudara tahu bahwa Maria pergi ke sana dan tidak ada di sana siapapun. So she ran to the Dan disciples kemudian Maria berlari kepada murid-murid to report and testify untuk memberikan laporan dan juga kesaksian that the body wasn't there. bahwa tubuh itu tidak ada di sana. And so to prove, Peter and John, they ran. Jadi untuk membuktikan perkataan itu, maka Yohanes dan Petrus berlari, And John being younger than Peter, dan Yohanes yang lebih muda dari Petrus, he went first, dia pergi terlebih dahulu, but he did not went through right away. tetapi dia tidak masuk ke dalam dengan He segera. waited for old Peter to come. Dia menunggu supaya si Petrus yang tua datang. I believe that is an expression of respect. Dan saya percaya itu adalah ekspresi akan rasa hormat. You know, so he let the elder went in first, Dia membiarkan orang yang lebih tua masuk lebih dahulu, and then he followed. dan kemudian dia mengikuti. Now, they saw something surprising Nah, mereka melihat sesuatu yang mengejutkan because they saw the linen clothes karena mereka melihat kain kapan that was used to wrap the body of Jesus. yang dipakai untuk membungkus akan tubuhnya Yesus. It is in one corner. Maka itu ada di satu sudut. Amen. But the napkin, Tetapi kain peluh no, it's a towel actually. itu adalah handuk sebenarnya. They noticed that it was in one corner, Mereka memperhatikan bahwa yang itu di sudut yang lain. just like it is neatly wrapped and folded. Nah, itu hampir seperti dilipat dengan baik. So, if we do not have any idea about the Hebrew tradition, Jadi kalau kita tidak punya ide pemikiran tentang tradisi orang Yahudi, it looks like it is something normal. terlihat sepertinya biasa aja. But to the Hebrew tradition, Tapi bagi tradisi orang Ibrani, the folded napkin ya kain peluh yang terlipat has a meaning. punya arti.
Amen. Because it has something to do with the relationship between the master and the servant. Karena itu punya hubungan antara tuan dan hambanya. You know, if the master is sitting on the table, Karena kalau si tuan duduk di meja, everything is prepared, maka segala dunia sudah disiapkan. and the servant prepared everything. Dan si hamba-hamba mempersiapkan segalanya. And then while the master is probably eating his food on the table, Dan mungkin ketika si sang tuan ini sedang makan di meja, the servant is just standing in one corner maka si hamba itu akan duduk berdiri saja di satu sudut and waiting if there is any further instruction from the master. dan menantikan apakah ada instruksi yang lebih lanjut dari si sang tuan tersebut. So the servant is faithfully standing there. Jadi si hamba ini akan dengan setia berdiri di situ. If he saw that the glass has no more water, Dan kalau dia melihat bahwa gelas tidak ada lagi airnya, you know, she takes the pitcher of water and pour water to the glass. kemudian dia akan mengambil mangkok dari air tersebut dan menuangkan air ke gelas tersebut. And then she stands again in one corner and Dan waiting kemudian for further dia berdiri instruction. lagi ke sudut dan menunggu instruksi yang lebih lanjut. And then so she waited no matter how long. Jadi dia menunggu di situ, tidak peduli berapa lama. It doesn't matter to him. Tidak ada masalah bagi dia. Because you know the masters take their time. Karena karena si tuan ini meminta atau membutuhkan akan waktu mereka. Mengambil waktu mereka. They eat leisurely. Mereka makan. Relax. Ya, mereka makan dengan lambat, santai. They take time to eat. Mereka butuh waktu yang banyak untuk makan. They're not in a hurry. Mereka tidak tergesa-gesa. And so the servant is just standing there waiting. Jadi si hamba ini akan duduk berdiri saja di situ, menunggu. And she is waiting for the master to stand up the table. Dan dia menunggu supaya sang tuan ini berdiri dari meja itu. So she can clear up the table Supaya dia bisa membersihkan akan meja tersebut. and probably prepare it for the next meal. Dan mungkin mempersiapkan bagi makanan yang berikutnya. But the servant is faithfully waiting. Tetapi si hamba ini dengan setia menanti. And then when she sees that the master finished, probably, Dan ketika dia melihat bahwa si tuan ini sudah selesai, and then he takes the napkin, dia akan mengambil kain bulu atau handuk tadi, wipe his mouth, menyiapkan mulutnya, and then put the napkin on one corner like that, dan kemudian menaruh kita katakan sapu tangan tadi di suatu sudut, and then he stands up, kemudian dia berdiri, and then the servant will have the signal dan si hamba ini akan mendapatkan sinyal that the master is finished already bahwa si tuan ini sudah selesai and he's not coming back. dan dia tidak akan kembali. That's the time he has to clear up the table. Itulah waktunya bagi si hamba tersebut untuk membersihkan meja tersebut. But if the master stands up Tapi kalau si tuan ini berdiri and then he folds again the napkin dan kemudian dia melipat kembali akan sapu tangan tadi atau kain bulu tadi and then place it in one corner dan menempatkannya di sudut yang satu lagi and then he stands up, dan dia berdiri, then the servant understands maka si hamba ini akan mengerti that the master bahwa si tuan ini is not yet finished dia masih belum selesai and he is coming back. dan dia akan kembali. Amen. Amin. So that is the signal. Jadi itu adalah sebuah sinyal. So even if the servant does not see the master on the table, Jadi walaupun si hamba ini tidak melihat bahwa sang tuan itu di meja, but she sees that the napkin is folded, tetapi dia melihat bahwa bahwa sapu tangan itu terlipat, she will faithfully wait there maka ia akan dengan setia menantikan di situ. because she is so sure Karena dia begitu yakin the master is not finished yet bahwa si tuan ini masih belum selesai and he is coming back. dan dia akan kembali. Amen. Amin. So now in that tomb, Jadi sekarang di kuburan itu, when they went inside, ketika mereka masuk ke dalam, they saw the napkin mereka melihat akan sapu tangan tersebut neatly folded in one corner. terlipat dengan rapi di satu sudut And it is placed on top dan ditempatkan di atas of the head of the Lord kepala dari Tuhan when his body was there. ketika tubuhnya ada dulu di sana. So now being Hebrew, Nah, sebagai orang Ibrani, they understand what it means. mereka mengerti apa artinya itu. They understand Mereka mengerti that seeing the
folded napkin, bahwa ketika mereka melihat akan sapu tangan yang terlipat ini, even if they don't see the body of walaupun Jesus, mereka tidak melihat tubuhnya Yesus Kristus, they know mereka tahu that He is coming back. bahwa Ia sedang kembali. Akan They kembali. know that He's not finished yet. Mereka tahu bahwa Dia belum selesai. That means He has something to do. Itu artinya bahwa Dia punya sesuatu yang hendak dilakukan, And He is coming back to His servant. dan Dia akan kembali kepada hamba-hambanya. He's going to show Himself, Ia akan memperlihatkan dirinya to show and prove them, untuk memperlihatkan dan membuktikan kepada mereka, I am not finished yet. aku masih belum selesai, I am coming back. aku akan kembali. Hallelujah. Haleluya. Amen. So that was 2,000 years ago. Jadi itu adalah 2000 tahun yang lalu. And after His resurrection, Dan setelah kebangkitannya, you know, when He was on the cross, saudara tahu ketika Dia ada di kayu salib, Jesus said, Yesus katakan before He died, sebelum Dia mati, it is finished. sudah selesai. Amen. Amin. So, is there any contradiction? Jadi apakah ada pertentangan di situ? He said at the cross, it is Di finished. kayu salib dikatakan sudah selesai. And then after His resurrection, Dan kemudian setelah kebangkitannya, they saw the folded napkin, mereka melihat akan sapu tangan yang terlipat, which means He is coming back yang artinya bahwa Dia akan kembali and He is not yet finished. dan Dia masih belum selesai. Amen. Amin. So, but there is no contradiction in the scripture. Tetapi tidak ada pertentangan dalam kitab suci. I believe when He said it is finished, Nah, saya percaya ketika Dia berkata sudah selesai, that means He has already completed the work of redemption itu artinya bahwa Dia sudah menyelesaikan akan pekerjaan penebusan by giving His own life, dengan menyerahkan hidupnya sendiri, by pouring down His own blood, dengan mencurahkan darahnya, the ransom for our sin, penebusan bagi dosa-dosa kita, the payment for our redemption harga bagi penebusan kita is already finished. sudah selesai. Amen. Amen. So, but He is still going to work in us. Tetapi Ia masih akan bekerja di dalam diri kita. Okay? Oke? So, He's finished Dia sudah selesai because He has already paid karena Dia sudah membayar the ransom. harga penebusan. Because the penalty for sin is death. Karena hukuman akan dosa adalah So, there is no contradiction. jadi tidak ada pertentangan. Even if He said it is finished, Walaupun Yesus berkata sudah selesai, because He made the down payment already. karena Dia sudah memberikan uang mukanya terlebih dahulu. But there is something mysterious. Tapi ada sesuatu yang misterius. That's why the title of this message is The Mystery of the Folded Napkin. Itulah sebabnya judul dari khotbah ini adalah misteri dari kain peluh yang terlipat. Because when they saw the napkin was neatly folded Karena ketika mereka melihat kain ini terlipat dengan rapi inside the tomb, di dalam kubur, that means He is coming back. itu artinya bahwa Dia akan kembali And He is still going to do something. dan Dia masih akan melakukan sesuatu. Now notice the reaction of Peter. Nah, perhatikan reaksi dari Petrus. After seeing that the napkin was folded, Setelah dia melihat bahwa kain ini terlipat, he went back home. dia pulang ke rumah. And then afterwards he said, it's up to you. Dan kemudian setelah itu dia berkata, terserah kamu. But for me, Tapi bagi aku I'm going back fishing again. akan pergi memancing lagi, nelayan lagi. You know what? So, tahu kenapa? Because now Peter realized Karena sekarang Petrus menyadari that Jesus is coming back. bahwa Yesus akan kembali. But inside his heart, Tetapi dalam hatinya, 3 nights ago, 3 malam yang lalu, he denied the Lord Jesus. dia telah menyangkali Yesus 3 kali. And now he realized he's coming back. Dan sekarang dia menyadari bahwa Yesus akan kembali. And out of that guilty heart, Dan sekarang dengan hatinya yang bersalah itu, now he's coming back. dia akan kembali. I remember 3 nights ago, I denied him 3 times. Aku ingat 3 malam yang lalu aku telah menyangkali dia 3 kali. Nights before, and he said, now if he comes back, Malam sebelum itu, if he comes back, kalau dia kembali, what will he say? apa yang akan dia katakan? He's going to say, you denied me 3 times. Kau telah menyangkali aku 3 kali. And so, what did he do? Dan saudara tahu apa yang dikerjakan? He went back fishing. Dia pergi memancing. He left his post of duty. Dia meninggalkan pos tugasnya. But Jesus was determined Tetapi Yesus itu bersungguh-sungguh to go back. untuk kembali.
Because he is not yet finished. Karena dia masih belum selesai. He is not yet finished even with his own disciples. Ia belum selesai dengan murid-muridnya. Even when Jesus was arrested, Bahkan ketika Yesus ditangkap, he already said to Peter, ia telah berkata kepada Petrus, Petrus, before the cock crow, sebelum ayam jantan you're going berkokok, to deny me 3 times. kamu akan menyangkali aku 3 kali. He knew that. Dia tahu itu. So that means Jesus knew that he was not yet finished with Peter. Jadi itu artinya bahwa Yesus tahu dia belum selesai dengan Petrus. Because Peter was not yet converted. Karena Petrus masih belum bertobat. And he still has something to do with Peter. Dan ia masih punya sesuatu yang dikerjakan dengan Petrus. So he is coming back. Jadi dia akan kembali. But Peter wanted to escape. Tetapi Petrus ingin melarikan diri. But Jesus already established that after I am risen again, I'm going to see you in Galilee. Tetapi Yesus sudah mengatakan bahwa ketika aku telah dibangkitkan kembali, maka aku akan menemui kamu di Galilea. Because Jesus knew in Galilee, Karena Yesus tahu di Galilea, he is going to finish his work upon Peter. ia akan menyelesaikan pekerjaannya kepada Petrus. But Peter didn't know about it. Tetapi Petrus tidak mengetahui hal itu. He had no idea what Jesus was doing. Dia tidak punya pendapat, ide apa yang akan sedang Yesus kerjakan. He never knew that when he went back fishing to Galilee, Dia tidak tahu bahwa ketika dia kembali memancing ke Galilea, Jesus is going to meet him there. maka Yesus akan bertemu dengan dia di sana. Hallelujah. So that's why when he was fishing, Jadi ketika dia sedang memancing, and then Jesus came, dan kemudian Yesus datang, and you know the story very well. dan saudara tahu kisah itu dengan baik. And then Peter and John realized that that was Jesus. Dan kemudian Petrus dan Yohanes mengenali bahwa itulah Yesus. And Peter jumped into the river, into the sea, Dan kemudian Petrus melompat ke laut because he was naked. karena dia telanjang. Amen. But in that same situation, he realized who he was. Tetapi dalam situasi yang sama itu dia menyadari siapa dirinya. And then later on, he repented. Dan kemudian belakangan dia bertobat And he went back to the Lord. dan dia kembali kepada Tuhan. And Jesus said, do you have any fish? Dan Yesus berkata, apakah kamu punya ikan? Amen. And so, before they were trying to do something Jadi sebelum mereka mencoba melakukan sesuatu on their own, menurut kemauan mereka sendiri, they throw the net on the same spot, mereka sudah melemparkan jaring ke but they got nothing. tapi mereka tidak mendapat apa-apa Because they did it in their own decision. karena mereka melakukan hal itu dengan pendapat mereka sendiri. But now, Tapi sekarang Jesus said, throw the net. Yesus katakan lemparkan jaringnya. So, they are now going to do the work Nah sekarang mereka akan melakukan pekerjaan itu under the instruction of Jesus. di bawah pengarahan dari Yesus. Amen? Amen. Not just their own. Bukan hanya menurut pendapat mereka And sendiri. so because they are doing it under Jesus' instruction, Jadi karena mereka melakukan pekerjaan itu di bawah perintah Yesus, when they throw the net, ketika mereka melemparkan jaring itu, the fish went to the net. maka ikan-ikan masuk ke dalam jaring. Amen. Amin. And Peter now Dan realized sekarang Petrus menyadari that Jesus came back to redeem him bahwa Yesus kembali untuk menebus dia because he was not yet finished with Peter. karena dia masih belum selesai dengan Petrus. Another situation, Situasi yang lain, after that resurrection, sesudah kebangkitan itu, you know when Jesus appeared to the disciples, ketika saudara tahu ketika Yesus menampakkan diri kepada there murid, was one man who wasn't there. ada seorang laki-laki yang tidak ada di His situ. name was Thomas, Namanya adalah Thomas, named Didymus. yang artinya nama yang lain adalah Didimus. And so when Jesus appeared to the disciples, Jadi ketika Yesus menampakkan diri kepada murid-murid, they had good fellowship. mereka menikmati persekutuan yang indah. They had a revival Mereka mendapapkan revival because KKR. they saw the fulfillment of the scripture. Karena mereka melihat penggenapan dari kitab suci. They saw the reality of the meaning of the folded napkin. Mereka melihat kenyataan arti dari kain yang terlipat tersebut. So when Mary testified, Jadi ketika Maria bersaksi amen, the body wasn't there, bahwa tubuh itu tidak ada di situ, but the napkin was still folded. tetapi kain tersebut terlipat. And so they understand being Hebrew Jadi mereka memahami sebagai orang Ibrani that the folded napkin means bahwa kain peluh yang terlipat ini artinya the master is coming back bahwa si tuan itu akan kembali and he is not yet finished. dan dia masih belum selesai. So they were testifying. Jadi mereka bersaksi, He has risen again. dia telah bangkit He kembali, will come back dia akan and kembali he will accomplish more. dan dia akan menyelesaikan lebih lagi. They were rejoicing Mereka bersuka cita and then they suddenly see the Lord dan Jesus. kemudian tiba-tiba mereka melihat Yesus. All doors, all windows were closed, Semua pintu, semua jendela tertutup, but they saw him. tetapi mereka melihat dia. That means he is through in fulfilling his
promise. Itu artinya bahwa dia setia untuk menggenapkan janji-janjinya. And the meaning of the folded napkin remains the same. Dan arti dari kain bulu yang terlipat ini tetap sama. Unfortunately, Thomas wasn't there. Dan sayang sekali bahwa Thomas tidak ada di sana. So when Thomas came, Dan ketika Thomas datang, he said, while the believers were testifying, they had the revival. ketika orang-orang percaya bersaksi dan mengalami KKR, Thomas said, "Oh, Thomas katakan, oh, unless I touch his wound kalau saya tidak menjamah akan lukanya and place my finger dan menempatkan jari saya in his wound at his side, I won't di believe." di rusuknya yang terluka itu. So they cannot convince Thomas. Jadi mereka tidak bisa meyakinkan Thomas. Amen. Amen. So that's why Jesus was coming back. Jadi itu sebabnya kenapa Yesus harus datang kembali. Because of Peter, Karena Petrus, because of Didymus karena Thomas. Didymus Thomas. So 8 days after that, Jadi 8 hari setelah itu, now Thomas was there. nah sekarang Thomas ada di situ The disciples were gathering again. dan murid-murid sedang berkumpul kembali. And while they were worshiping, Dan sewaktu mereka sedang menyembah, every door and window closed. setiap jendela dan setiap pintu tertutup. And suddenly Jesus appeared. Dan tiba-tiba Yesus muncul. He was there 8 days ago. Dia sudah ada di sana 8 hari yang lalu. And Thomas was in the corner. Dan si Thomas ada di sudut. And he saw Jesus. Dan dia melihat Yesus. 8 days before he said, 8 hari yang lalu dia katakan, I won't believe aku tidak akan percaya unless I touch his wound. kecuali kalau aku menjamah luka-lukanya. I see his wound in his finger. Aku melihat luka itu di jarinya I put my own finger at his side. dan menaruh tangan jari saya sendiri ke rusuknya. But now 8 days after, Tapi sekarang 8 hari kemudian, in the midst of all the disciples, di tengah-tengah dari semua murid-murid ini, Thomas saw the Lord coming. Thomas melihat Yesus datang, bukan datang. And he was looking directly to Thomas. Dan dia memandang langsung kepada Thomas. And Thomas could not look at him straightly. Dan Thomas tidak sanggup melihat dia langsung. And then Jesus walked. Dan kemudian Yesus berjalan. Amen. He went straight to Thomas. Dia berjalan langsung ke Thomas yang sudut itu. And now Jesus was standing in front of Nah Thomas. sekarang Yesus berdiri di depan Thomas. And Thomas could not look at him. Dan Thomas tidak sanggup melihat dia. And he said, Thomas, Dikatakan Thomas, you are the reason kamulah alasannya. why the napkin was still folded. Kenapa kain bulu itu masih terlipat? I am coming back for you. Aku kembali kepadamu. I am not yet finished with you. Aku masih belum selesai denganmu. Last week you doubted. Minggu lalu kamu meragukannya. That's why I'm coming back. Itu sebabnya aku kembali. Now I know Nah aku tahu that you said, bahwa kau katakan, unless you touch my wound, kecuali kalau kamu menjamah luka-lukaku, you won't believe. kamu tidak akan percaya. Last week, Minggu lalu, when Mary Magdalene saw me, ketika Maria Magdalena melihat aku, she wanted to touch me. dia ingin menjamah aku. But I told Mary, Tapi aku mengatakan kepada Maria, don't touch me. jangan jamah aku. Right? Nah, I said, Mary, don't touch me. saya katakan, Maria jangan jamah aku. But now, Thomas, Tetapi sekarang Thomas, because that is the only way Karena that itulah- you will believe. karena itulah satu-satunya cara supaya kamu bisa percaya. Last week I told Mary, Mary, don't touch me. Minggu lalu saya katakan kepada Maria, Maria jangan jamah aku. But now, Thomas, Tapi sekarang Thomas, it touching me. It touching. kalau menjamah saya And putting your own finger to my wound at the side dan menaruh jarimu ke rusuk saya yang terluka will bring you back. akan membawa kamu kembali. If that's the only means where you will believe, Kalau hanya dengan cara seperti itu saja maka kamu bisa percaya. now I'm changing my position. Maka sekarang saya akan mengubah posisi saya. After 8 days now, Setelah 8 hari kemudian sekarang, Thomas, you can touch me now. nah Thomas, kamu bisa menjamah aku. Hallelujah. Thomas could not touch me. Thomas tidak sanggup menjamah dia. You know, he was trying to pull his hand. Dia mencoba menarik tangannya, But Jesus took his hand. tapi Yesus mengambil tangannya. He held his hand with the scar in his hand. Dia memegang tangannya si Thomas dengan luka-luka yang tangannya berluka tadi. And Thomas was quivering. Dan Thomas gemetaran. He said, now Thomas, Nah sekarang Thomas, touch my side. jamah rusuk saya. Can you feel the wound there? Dapatkah kamu merasakan luka di situ? Now you have touched me, Nah, Thomas. kamu telah menjamah aku, Thomas. Now I'm finished with you. Nah, aku sudah selesai denganmu. You're the reason I came back. Kamulah alasannya aku kembali.
So come believing. Jadi datang dan percayalah. Don't be a doubting Thomas anymore. Jangan menjadi Thomas yang ragu lagi. And what did Thomas do? Dan apa yang dilakukan oleh Thomas? Oh, he kneeled down. Oh, dia berlutut. And he said, my Lord Dia katakan Tuhan, and my God. Tuhanku dan Allah. Hallelujah. Haleluya. That is finished. Itu sudah selesai. Thomas was one of the reasons why he came back. Thomas adalah salah satu alasan kenapa dia kembali. Thomas was one of the reasons why the napkin was still folded. Thomas adalah salah satu alasan kenapa kain itu masih terlipat. That was 2,000 years ago. Itu adalah 2000 tahun yang lalu. Amen. After his resurrection. Setelah kebangkitannya, Of course, there were two men. tentu saja ada dua orang. One of them was Cleopas. Satu di antara mereka adalah Kleopas. And they were on their way to Emmaus. Dan mereka sedang berjalan ke Emmaus. And Emmaus is a place farther from Jerusalem. Dan Emmaus itu adalah tempat yang lebih jauh daripada Yerusalem. So that means these two disciples, Jadi itu artinya bahwa kedua murid ini, because they backslid, karena mereka murtad, they were leaving their post of duty. mereka meninggalkan akan pos tugas mereka. They were running away from their ministry. Mereka melarikan diri dari pelayanan They mereka. were going away from the revival. Mereka pergi dari kebangunan rohani. They were going away from where the resurrection took place. Mereka menjauh dari tempat di mana kebangkitan terjadi. And they were so discouraged. Dan mereka sangat tidak punya harapan. But Jesus came back to them. Tapi Yesus kembali kepada mereka. He walked with them. Dia berjalan dengan mereka. You know the story very well. Dan saudara tahu kisah itu dengan sangat baik. So when they realized that was Jesus, Jadi ketika mereka menyadari bahwa itulah Yesus, you know, before it took them hours to walk. nah saudara tahu bahwa sebelumnya membutuhkan beberapa jam untuk mereka berjalan. But when they saw Jesus, Tapi ketika mereka melihat Yesus, they just ran. mereka hanya langsung berlari. And they reached the place in less than an hour. Dan mereka menjangkau tempat itu dalam waktu kurang dari 1 jam. Why? Because now Kenapa? Karena sekarang they already have the revelation. mereka sudah punya pewahyuan. Now they're so rejoicing Nah sekarang mereka begitu bersukacita because they received the truth karena mereka sudah menerima and kebenaran the fulfillment of the scriptures in their hearts. dan penggenapan dari kitab suci dalam hati mereka. And so they went back to the Jadi revival. demikianlah mereka kembali ke dalam kitab. They went back to Jerusalem. Mereka kembali ke Yerusalem. Hallelujah. Hallelujah. So they were the reasons why the napkin was still folded. Jadi mereka alasan kenapa kain pelutut tersebut masih terlipat. Now, Sekarang. what if the time ended after the times of the disciples? Nah, bagaimana kalau waktunya berakhir setelah masa murid-murid? Why it took the folded napkin to stay Kenapa dibutuhkan kain pelutut terlipat itu tetap tinggal di situ? more than 2,000 years after his resurrection? Tinggal di situ lebih dari 2000 tahun setelah kebangkitannya. And today the message of the hour is in Indonesia, Dan sekarang pesan di zaman ini ada di Indonesia. even in other places of Southeast Asia. Bahkan di tempat-tempat yang lain di Asia Tenggara. We know that the napkin is still folded Kita tahu bahwa kain pelutut tersebut masih terlipat because of you and me. karena saudara dan saya. He's still working on us. Dia masih bekerja kepada kita. Hallelujah. Haleluya. Amen. So we see why we're still working, preaching this gospel. Kita tahu kenapa kita masih bekerja mengkhotbahkan Injil ini. We're still testifying here in Indonesia. Kita masih terus bersaksi di sini di Indonesia. We're still preaching the message of the hour. Kita masih mengkhotbahkan pesan pada zaman ini. Amen. Testifying and proving that the word sent forth a message Memberi kesaksian dan membuktikan bahwa Tuhan telah mengirimkan sebuah pesan with the messenger, dengan utusan or the messenger with the message in this atau sebuah generation. utusan dengan sebuah pesan pada zaman ini. Hallelujah. So the message is a testimony Jadi pesan ini adalah sebuah kesaksian that the napkin is still folded bahwa kain pelutut tersebut masih terlipat because there are still hearts that are closed. karena masih ada hati-hati yang terbuka. There's still people probably behind those bars of organization and denomination Karena masih ada mungkin orang-orang yang terkunci di balik akan denominasi dan organisasi tersebut that needs to hear yang butuh untuk mendengar that the napkin is still folded for them bahwa kain pelutut tersebut masih terlipat untuk mereka and God is still not yet finished. dan Tuhan masih belum selesai. So while we are still here, Jadi kenapa kita masih ada di sini? the napkin remains folded Karena kain pelutut tersebut masih because tersimpan there is terlipat. something to do. Karena masih ada sesuatu yang harus dilakukan. Amen. Now let me read you a statement here. Nah, saya akan bacakan pada saudara sebuah pernyataan di sini. In the message
exposition of the seven church ages. Di dalam pesan eksposisinya itu dalam gereja, It said, notice the harmony of the Father and the Son. perhatikan harmoni antara Bapa dan Anak. Jesus never did anything until it was first shown him by the Father. Yesus tidak pernah melakukan sesuatu sampai Bapa memperlihatkan dia terlebih dahulu kepada Anak. This harmony is not to exist between the groom and his bride. Keharmonisan yang selama ini akan terjadi di antara mempelai wanita dan mempelai pria. He shows her his word of life. Ia akan memperlihatkan kepada mempelai wanita akan hidupnya, She receives it. maka mempelai wanita menerimanya. She never doubts it. Dia tidak pernah meragukannya, Raise it up again. Raise it up again. membangkitkannya lagi. Here is the secret of this. Inilah rahasia dari hal ini. The word is in the bride, Firman itu adalah mempelai wanita, as it was in Mary. sama seperti dulu dalam Maria. The bride has the mind of Christ, for she knows what he wants done with the word. Mempelai wanita memiliki pikiran Kristus karena mempelai wanita tahu apa yang dia inginkan dengan dia ingin kerjakan dengan firman itu. She performs the command of the word in his name, for she has thus said the Lord. Dia melakukan perintah dari firman itu di dalam namanya karena mempelai wanita memiliki demikianlah firman Tuhan. Then the word is quickened by the Spirit and it comes to pass. Dan kemudian firman itu dihidupkan oleh Roh dan itu terjadi. Like a seed that is planted and watered, it comes to full harvest serving in its purpose. Seperti sebuah benih yang ditanam dan itu diwairi dan kemudian tiba kepada panenannya yang penuh dan ia sudah melakukan maksudnya. Those in the bride do only his will. Mereka yang adalah mempelai wanita hanya melakukan kehendaknya. No one can make them do otherwise. Tidak ada siapapun yang bisa membuat mereka melakukan yang lain. They have thus said the Lord, Mereka memiliki demikianlah firman Tuhan, and they keep still. atau mereka tetap diam. They know that it has to be God in them doing the works, fulfilling his own word. Mereka tahu bahwa haruslah Allah dalam mereka melakukan pekerjaan itu untuk menggenapkan What is pekerjaan the sendiri. purpose while the Spirit of God stays in us? Jadi apakah maksud atau tujuan kenapa Roh Allah tetap diam dalam kita? Remember in Ephesians 4:6, Ingat bahwa di Efesus pasal Ephesians chapter 4 verse 6. di Efesus pasal 4 ayat 6, Being a father, he is above us. sebagai Bapa dia di atas kita. Amen. But during the time of Jesus, he is Emmanuel, Tetapi semasa waktunya Yesus dia adalah Immanuel, God with us. Allah bersama dengan kita. But in this generation, Tetapi di angkatan ini, after his resurrection, setelah kebangkitannya, he released the Holy Ghost. dia melepaskan Roh Kudus And the believers received the Holy Ghost, dan orang percaya menerima Roh Kudus, fulfilling God in us. menggenapkan Allah di dalam kita. So that means he is in us Jadi itu artinya bahwa dia dalam kita because he is going to complete his work. karena dia akan menyelesaikan pekerjaannya. Remember that he said he did not complete all his work Nah, dikatakan bahwa dia tidak menyelesaikan semua pekerjaannya while in his earthly ministry. semasa dalam pelayanannya di bumi. So now Jadi sekarang he works through the bride. ia bekerja melalui mempelai wanita. So he is working through us today. Jadi dia bekerja melalui kita hari ini. That's the reason we receive his spirit, Itulah sebabnya kenapa kita menerima Rohnya to manifest his life here on earth. untuk memanifestasikan hidupnya di sini di bumi ini. Amen. So that means his spirit Jadi itu artinya bahwa Rohnya will produce the same life, akan menghasilkan kehidupan yang sama, the same life of Christ. kehidupan Kristus yang sama, Amen. Fully converted dan sepenuhnya sudah bertobat and producing the word. dan menghasilkan firman. Amen. So he said, I'm not going to leave you, Jadi dikatakan aku tidak akan meninggalkanmu, but I'm going to be with you. tetapi aku akan menyertai kamu. I'm going to be in you. Aku akan ada di dalam kamu. I'm not going to forsake you nor to leave you Aku tidak akan melupakanmu atau meninggalkanmu until the end of the world. sampai akhir zaman. Hallelujah. So while the bride is still here, Jadi selama mempelai wanita masih ada di sini, he will keep on calling people maka dia akan terus memanggil orang-orang to receive his word. untuk menerima firman-Nya. There might be people that will backslid, Mungkin ada orang-orang yang murtad, but if they are part of the predestinated sons and daughters of God, tapi kalau mereka adalah bagian dari anak laki-laki dan anak perempuan yang sudah ditentukan, that's the reason. They are the reason why this napkin is still folded, mereka lah alasan kenapa kain peluh tersebut because basah. he is not yet finished. Karena dia masih belum selesai. I remember Brother Branham mentioned about Michelangelo Saya ingat ketika Berbeda menyebutkan tentang Michelangelo, when he made that statue of Moses. ketika dia membuat patung Musa itu, And you know when Michelangelo saw that big rock, ketika Michelangelo melihat batu yang besar itu,
There was nothing to it. Ya, tidak ada sebuah apa-apa. It was just a big rock. Itu hanya sebuah batu besar. And many people saw it. Dan banyak orang yang melihat batu itu. Many, probably the kids were climbing that big rock. Mungkin ada That big rock. ya. Mungkin Climbing ada orang yang manjat akan batu yang besar itu. And on top of that big rock, they're playing and jumping. Dan kemudian di atas batu yang besar itu mereka bermain-main, melompat-lompat. And maybe it is on the river, they use it as a diving board. Dan mungkin kalau di sungai mereka membuatnya sebagai papan seluncur. Some lay down on that rock Dan mungkin ada orang-orang yang berbaring di batu itu because they don't know the value of it. karena mereka tidak tahu nilai dari batu itu. But Michelangelo, being a sculptor, Tetapi Michelangelo sebagai seorang pemahat, he had a creative mind. dia punya pikiran yang sanggup menciptakan. And so when he saw that big rock, Jadi ketika dia melihat batu yang besar ini, he stand on it, in front of it. dia berdiri di depan batu ini, And then he go around that rock. kemudian dia mengelilingi batu ini, And while he was looking at that rock, dan ketika dia melihat batu itu, he saw an image inside. dia melihat ada gambar patung di dalamnya. So he saw that image inside. Jadi dia sudah melihat patung itu di You dalamnya. know, in his imagination, Nah, khayalannya you know, was putting him in such a vision, giving him in such a vision, menempatkan dia dan memberikan dia suatu visi to see an image inside. untuk melihat ada patung di dalam batu itu. And as he focused on that rock, Dan ketika dia fokus kepada batu itu, that image began to go as if it is real. nah, maka gambar ini menjadi semakin seperti nyata. And Michelangelo says, I see a man inside. Dan dia katakan, aku melihat manusia di dalam batu I itu. see an image inside. Aku melihat ada gambar patung di dalam batu itu. I saw an old, experienced man inside. Aku melihat ada seorang manusia tua yang sudah berpengalaman dalam And batu as itu. he looked at it, he said, that's Moses. Dan ketika dia melihatnya, oh itu Musa. Hallelujah! Haleluya. So now, because he's a sculptor, he sees Moses inside. Jadi karena dia adalah pemahat, maka dia bisa melihat Musa di dalam batu itu. But other people don't pay attention to it. Tetapi orang-orang yang lain tidak memperhatikan atau tidak memindahkan He batu said, itu. I see Moses Dia inside. katakan, aku melihat Musa di dalam. And so he took, he took time and he paid people Dan kemudian butuhkan waktu dan orang-orang to carry that rock in his place. untuk membawa akan batu ini ke tempatnya. And he said, take care of Moses. Dikatakan hati-hati dengan Musa. And maybe those people were not thinking, oh, this man is crazy. Nah, mungkin orang-orang berkata, orang ini gila ini. This is rock. And he said, take care of Moses. Ini batu. Dan dia katakan hati-hati dengan Musa. He said, you know, when they roll the rock, be careful, be careful. Dan ketika mereka mengguling batu itu, dia katakan hati-hati, hati-hati. Moses will be hurt. Musa akan terluka. Why? Because for him it's real. Karena bagi dia itu nyata. He doesn't want to break that rock. Ia tidak ingin memecahkan batu itu. Because to break that rock will break Moses. Karena dengan memecahkan batu itu, memecahkan Musa. So now the rock is inside the room. Jadi sekarang batu itu ada dalam suatu ruangan. And he said, take it easy, Moses. Oke, tenang saja Musa. Take it easy, Moses. Ya, tenang saja Musa. He's speaking to the rock. Ia berbicara kepada batu. And he's speaking to Moses. Dan ia berbicara kepada Musa. And then he took his hammer. Dan kemudian dia mengambil martilnya. His chisel. Dia mengambil akan pahat-pahatnya. I'll be careful, Moses. Aku akan hati-hati Musa. And then, you know, little by little, Kemudian sedikit demi sedikit, even now, little by little, the image in his mind sedikit demi sedikit, maka gambar atau patung dalam pikirannya, is now being transformed into that rock. maka sekarang sudah ditransformasikan ke dalam batu itu. And we don't know how much time Michelangelo spent Dan kita tidak tahu berapa lama waktu dibutuhkan oleh Michelangelo in curving the statue of Moses. dalam memahat akan patung Musa tersebut. But in the end, Tetapi pada akhirnya now we see dia melihat the way it was in his mind. sebagaimana itu dulu dalam pikirannya. And he said, now it's so beautiful. Nah sekarang ini sangat indah. This is Moses. Inilah Musa. And he finished. Dan dia selesai. And then later on, Dan kemudian selanjutnya you know, he's going to exhibit it. dia ingin memperlihatkannya, mempertontonkannya. And they put a veil. Dan dia menempatkan selubung tirai. Time for the unveiling. Waktunya bagi penyingkapan tirai. So while it is being veiled, Dan ketika itu diselubungi, people guess. orang-orang menduga-duga. But when it was unveiled, Tapi ketika itu dibentangkan, dibukakan tirainya, all the
people were so amazed. Maka semua orang-orang sangat terkejut, terkagum-kagum. Oh, what a beautiful statue. Oh, betapa patung yang sangat indah. And people could easily recognize him. Dan orang-orang dengan mudah bisa mengenali patung ini. Maybe he was holding, the two tablets in his hand. Mungkin dia sedang memegang akan dua batu itu di tangannya. And his shaft on the other. Dan The rod. dan ada tongkat di tangan yang lain. And then the people say, oh, this is Moses. Dan orang-orang berkata, ini Musa. It is so real. Ini sangat nyata. Everybody has the same language. It is so real. Dan setiap orang punya bahasa yang sama. Ini sangat begitu nyata. But when they look and they go down, Tapi ketika mereka melihat sampai ke bawah, they saw something on top of the knee. mereka melihat ada sesuatu di atas lututnya. There is a crack on this side. Ada luka di sisi tersebut. And he said, what's that? Dan dikatakan, apa ini? He said, no, everything is perfect. Nah, semua patung ini semuanya sempurna. Except for that crack. Kecuali retakan kecil itu. Michelangelo should have done something, Nah, saudara tahu seharusnya Michelangelo melakukan sesuatu to put some passion in. untuk menempatkan sesuatu di situ. Because it is a flaw Karena itu adalah sebuah cacat. in that statue of Noda di Moses. dalam patungnya Musa ini. But the Tapi saya tahu, man who is in charge of the statue of Moses, orang yang mengawasi akan bertanggung jawab terhadap patung Musa ini, he told that man, dia mengatakan kepada orang itu, sir, kamu tahu Tuhan, that's not a flaw. itu bukan luka, noda. That crack Retakan itu made it perfect. membuatnya sempurna. How come? Bagaimana bisa? Because Michelangelo was so inspired. Karena tidak peduli betapa terinspirasinya Michelangelo, He put his life dia menempatkan hidupnya to curve untuk memahat that statue of Moses. patung Musa ini. And now in his mind, Nah, sekarang dalam pikirannya, he saw Moses so alive. dia melihat Musa begitu hidup. And even when it was just a rock, Michelangelo was speaking to that rock as if Moses is alive. Nah, meskipun dulu itu adalah sebuah batu, Michelangelo sudah berbicara kepada batu itu seolah-olah Musa hidup. And so now when Michelangelo finished Sekarang ketika Michelangelo telah selesai curving the statue of Moses, memahat patung Musa ini, Michelangelo was talking to Moses. nah Michelangelo berbicara kepada Musa. Because for him it was so real. Karena bagi Michelangelo ini sangat ternyata. He was speaking to Moses Ia berbicara kepada Musa. as if he is a real man. Sebagaimana seolah-olah bahwa di patung inilah manusia yang nyata. And so when this statue could not speak, Jadi ketika patung ini tidak bisa berbicara, Michelangelo was so upset maka Michelangelo sangat terganggu. because he could not hear any response. Karena dia tidak bisa mendengarkan ada respon. Amen. And no response from Moses. Tidak ada jawaban dari si Musa. And Michelangelo took a hard stick Dan kemudian Michelangelo mengambil kayu yang keras and said, Moses, dan katakan, Musa, all this time selama ini I spent hours, days, months aku menghabiskan berapa jam tiap hari, tiap bulan to make you alive. untuk membuat kamu hidup. And now I'm talking to you. Nah, sekarang aku berbicara But kepada I received no response from dan you. aku tidak menerima jawaban dariku. And he said, Moses, Sekarang Musa, speak, Moses. bicara Musa. And he hit Dan dia memukul the leg of Moses. kakinya si Musa. And that's why there is a crack on it. Dan itu sebabnya kenapa ada Because Michelangelo was so inspired. karena Michelangelo begitu terilhami And that made it perfect. dan membuatnya menjadi sempurna. So the man said, oh, now I understand. Dan sekarang orang ini berkata, oh aku paham. That crack made it perfect. Retakan itu membuatnya sempurna. That's the same thing with us. Itu hal yang sama dengan kita. When he was right there at the cross of Calvary, Ketika dia ada di usaha di kayu salib Kalvari, he was struck on his side. dia dipukul atau ditikam di rusuknya. He was bruised for our transgression. Dia diremukkan bagi pelanggaran kita. He was made perfect Dia dibuat sempurna because of his sufferings. karena penderitaannya. The same thing with us. Hal yang sama dengan kita. God, we were nothing before, Nah, Tuhan, kita ini tidak ada apa-apanya dulu, but God took something tapi Tuhan mengambil sesuatu and He transformed us dan Dia mentransformasi kita to His own image. sesuai dengan gambarnya.
Hallelujah. There are many Hallelujah. things that He has to do. Ada banyak hal yang harus dikerjakan. He transformed us. Dia telah mentransformasi, mengubah kita. He curved us the way He wanted us to. Dia membentuk kita sebagaimana yang Dia inginkan. And at times it is painful. Dan pada waktu itu menyakitkan. You know, it is painful. Itu menyakitkan. Sometimes we are going to suffer a lot of things. Kadangkala kita perlu menderita banyak hal. Sometimes before maybe we are somebody, Nah, sebelumnya mungkin kita adalah seseorang yang besar. but now we are nobody. Tapi sekarang kita tidak ada apa-apanya. Menjadi orang yang tidak ada apa-apanya. Sometimes we don't understand. Kadangkala kita tidak memahami. Sometimes people don't understand Kadangkala orang-orang tidak memahami that when they were somebody, bahwa ketika mereka dulu adalah orang yang besar, they could not hear the word of the Lord. mereka tidak bisa mendengarkan firman Tuhan. But you know, God is a creator. Tetapi selalu tahu Tuhan adalah pencipta. And being a creator, Dan sebagai pencipta, He created out of nothing. Dia menciptakan dari sesuatu yang tidak ada. So if we are somebody, Jadi kalau kita adalah orang besar, seseorang, God cannot do anything. maka Tuhan tidak bisa berbuat sesuatu. But if we are nobody, Tapi kalau kita tidak ada apa-apanya, now God can do something. maka sekarang Tuhan bisa melakukan sesuatu. Before, a lot of people look up to us maybe. Nah, sebelumnya mungkin orang-orang sangat menghargai kita, But when God allowed us tapi ketika Tuhan mengizinkan kita to be just in one corner, untuk ada hanya di satu sudut, as if we are nobody, seolah-olah bahwa kita tidak ada apa-apanya, then kemudian we get special attention from the Lord. kita mendapat perhatian yang spesial dari Tuhan. Because He wants to do something out of nobody. Karena Dia ingin melakukan sesuatu dari yang tidak ada apa-apanya. So that now He can work with us Jadi sekarang Dia bisa bekerja dengan kita to make us somebody. untuk membuat kita menjadi seseorang. Hallelujah. Haleluya. And now we understand Nah, sekarang kita paham why the napkin is still folded. kenapa kain peluh ini terlipat, masih terlipat. He's still working in us. Dia masih bekerja di dalam kita. He's still working out His bride. Dia masih bekerja dalam memperoleh kita. Amen. But you know what? Tapi saudara tahu kenapa? There is a certain a scripture, Ada ayat teks suci tertentu amen, that tells us, you know, yang memberitahu kita in the book of Revelation, I believe. di kitab Wahyu, saya percaya itu. Amen. Let's look in the book of Revelation. Mari kita lihat kitab Wahyu In chapter 21, pasal 21. it said in Revelation 21, watch this, and we will close in this scripture. Wahyu 21 dan kita akan perhatikan bersama dan tutup nanti. So John was being brought up, Nah, Yohanes dibawa naik, and I saw a new heaven and a new earth, for the first heaven and the first earth were passed away, and there was no more sea. lalu aku melihat langit yang baru dan bumi yang baru, sebab langit yang pertama dan bumi yang pertama telah berlalu dan laut pun tidak ada lagi. So this is after the end of all things. Jadi ini adalah setelah akhir dari segala sesuatu. This is not the old heaven Ini bukanlah surga yang lama and the old earth, dan bumi yang lama, but this is the new heaven and the new earth. tapi ini adalah langit yang baru dan bumi yang baru. And I, John, saw the holy city, New Jerusalem, coming down from God out of heaven, prepared as a bride, adorned for her husband. Dan aku melihat kota yang kudus, Yerusalem yang baru turun dari sorga dari Allah yang dia sebagai And I heard perempuan yang berdandan bagi untuk suaminya. a great voice out of heaven saying, Behold, the tabernacle of God is with men, and He will dwell with them, and they shall be His people. And God Himself shall be with them, and be their God. Lalu aku mendengar suara yang nyaring dari tempat itu berkata, lihatlah kemah Allah ada tengah-tengah manusia, dan Ia akan diam bersama-sama dengan mereka. Mereka akan menjadi umatnya, dan Ia akan menjadi Allah mereka. Now look at verse 4. Nah, lihat ayat 4. And God shall wipe away all tears from their eyes. Dan Ia akan menghapuskan segala air mata dari mata mereka. And there shall be no more death, Dan maut tidak akan ada lagi. neither sorrow, Demikian juga perkabungan nor crying, dan ratap tangis neither shall there be any more pain. atau duka cita. You know, birth pains, Saudara tahu sakit bersalin? right? Nah, When we are being born again, ketika kita dilahirkan kembali, pains. maka itu rasanya sakit. In the natural birth, the woman experienced birth pains. Secara natural, kelahiran natural, maka perempuan mengalami sakit bersalin. When a baby is born, Ketika bayi dilahirkan, when he starts to walk, ketika dia mulai berjalan, sometimes he falls. kadang-kala dia jatuh. What's that?
Apakah itu? It's no longer birth pains, Itu bukan lagi sakit bersalin, but those are growing pains. tapi itu adalah rasa sakit dari pertumbuhan. For the former things are passed away. Karena hal-hal yang lama sudah berlalu. But listen, in the beginning of verse 4, he said, Tapi perhatikan di permulaan dari ayat 4 dikatakan, after all these things, setelah semua hal ini selesai, when we go to the rapture, kita akan masuk dalam pengangkatan. and we have our body changed, Ketika kita akan memiliki pengubahan tubuh, because we believe his word, karena kita percaya firman-Nya, we live his life. kita menghidupi kehidupannya. And then at the end of the road, Dan kemudian di akhir dari jalan ini, we overcome all the trials and persecution, kita mengalahkan semua pencobaan-pencobaan dan penganiayaan-penganiayaan, and all the insults that we receive by believing this dan message. semua cemoohan yang kita terima karena mempercayai pesan di akhir jalan ini. And then when we meet him up there in the air, Dan kemudian ketika kita bertemu dengan dia di udara, and then when we step on the other side, dan kemudian ketika kita berlangkah menyeberangi di sisi yang lain, what will he say? What will he say? apa yang akan dia katakan? Job well done, Pekerjaanmu sangat baik, selamat. my true and faithful servant. Silahkan masuk hambaku yang setia dan benar. Hallelujah. Haleluya. Because the faithful servant was waiting Karena hamba yang setia itu menanti faithfully for his master to come back. dengan setia bagi tuannya untuk kembali. Because he believed the meaning of the golden apple. Karena ia percaya dengan arti dari. And now after all these things have been finished, Nah, setelah semuanya itu selesai, we have done what we are supposed to do. kita sudah menyelesaikan semua pekerjaan yang harus kita kerjakan. We stood faithful to our post of duty. Kita berdiri dengan setia di dalam pos tugas kita. We support the ministry. Kita mensupport akan pelayanan. And we live the life that is being produced by this message of the hour. Dan kita menghidupi kehidupan yang dihasilkan oleh pesan di zaman ini. And then there will be a wedding supper. Dan kemudian akan ada perjamuan makan malam pernikahan. And in that wedding supper, Dan di dalam perjamuan makan malam itu there will be a long table. akan ada meja yang panjang. And Brother Branham said, Dan Brother katakan, all across that long table, di seberang dari meja yang panjang itu we're going to see each other. kita akan melihat satu sama lain. Oh, Brother Branham said, Brother katakan, if there is any man that I want to see over there, kalau ada orang yang mau saya lihat di sana, of course I want to see my loved ones. tentu saja saya mau melihat akan orang yang saya kasihi. But he said, Tapi dia katakan, among the Bible characters, di antara semua karakter-karakter Alkitab, I want to see Uriah there. aku ingin melihat Uria di situ. You know who Uriah Saudara was? tahu siapa Uria itu dulunya? He was the husband of Bathsheba. Ia adalah suami dari Batsheba. And Uriah was faithful to his king. Dan Uria itu setia kepada rajanya. And then he loved the king and his kingdom. Dan kemudian dia mengasihi raja ini dan kerajaannya. He was mistreated Nah, by the king. dia itu diperlakukan dengan tidak baik oleh sang raja. But he remained faithful until the end. Tetapi dia tetap setia sampai akhirnya. Hallelujah. Haleluya. Amen. The king took his wife. Nah, si raja ini mengambil istrinya. And the king that he served and loved Dan raja yang dia kasihi dan dia layani ini murdered him. membunuh dia. So I want to talk to Uriah. Dan saya mau berbicara dengan Uria. They say I'm going to tell him, Uriah, you're a hero. Dan saya mau katakan pada Uria, kamu pahlawan. And on that situation, Dan di antara semua situasi itu, we will see each other, ketika kita melihat satu sama lain, and we will be reminded by our hardships. kita akan diingatkan dengan kesukaran-kesukaran yang kita alami dan rasa sakit yang kita alami. But now we realize Tapi sekarang kita akan menyadari, there will be no more pain, tidak akan ada lagi rasa sakit, no more death, tidak ada lagi maut, neither sorrow nor tidak ada crying. tangis. Let's put it up. And God shall wipe away Dan all Tuhan tears akan from their eyes. menghapuskan segala air mata dari mata mereka. Now we're going to see at that time, Dan kita hari ini melihat waktu itu. He's going to hold His folded napkin. Dan dia akan memegang sapu tangannya yang terlipat tadi. And that's the time He's going to unfold it. Dan disitulah waktunya ketika dia mulai membukakan sapu tangan tersebut. And He's going to approach us one by one. Dan dia akan menghampiri kita satu demi satu. He said, I'm going to wipe all your tears. Dan dia katakan, aku akan menghapuskan semua air mata. Hallelujah! Haleluya! Even one by one, He's going to wipe all our tears. Satu demi satu, maka dia akan menghapus air mata kita. Job well done, Pekerjaanmu sangat bagus. my true and faithful servant.
hambaku yang setia dan benar. You stood for me, Kamu telah berdiri untukku, and I stand for you. dan aku sekarang berdiri untukku. No more tears. Tidak ada lagi air mata. Hallelujah. Haleluya. But today it remains folded. Tetapi hari ini itu masih terlipat. But during that time, Tapi pada waktu itu, when all of our tears have been wiped, ketika semua air mata kita dihapuskan, it's going to wait the unfolded napkin. maka dia akan melambaikan akan sapu tangan yang terbuka tersebut. He said, I have come back, Dan dikatakan, aku telah kembali. and now I have finished Nah sekarang aku telah selesai. the job. Telah menyelesaikan pekerjaannya. And he's going to say, now Nah sekarang this napkin kain ini is now unfolded, sekarang sudah dibuka and it's no longer wrapped dan tidak lagi terlipat. on one side. Aku tempatkan di sisi yang lain. Everything is finished, Semuanya sudah selesai. and we shall be together Dan kita akan bersama-sama to spend eternity. untuk menghabiskan Oh, I love that time. Oh, aku mengasihi waktu itu. When he's going to unfold that napkin. Dan ketika dia akan membukakan kain. Brothers and sisters, Jadi saudara-saudari, keep pressing. maju terus. The napkins remains folded Kain because itu of masih you, terlipat demi saudara. because of those people that God loves. Karena orang-orang yang masih dikasih oleh Tuhan. Be grateful Dan kita bersyukur and also be graceful. dan kita juga menjadi orang Be full of yang grace. kasih karunia. Kita penuh dengan kasih karunia. Let us all stand up. Mari kita semua berdiri. Hallelujah. I just want to lead a short prayer for each and everyone. Saya mau mendoakan, memberikan doa yang singkat kepada setiap orang. And thank you so much for the opportunity Terima kasih untuk kesempatannya to serve untuk melayani the table of the Lord. mejanya Tuhan. Because I know the napkin Karena saya tahu bahwa kain pelu tersebut is still folded. masih terlipat. That's the reason we're still working on the field. Itulah sebabnya kenapa kita masih bekerja di ladangnya Tuhan. Hallelujah. Pray for us Berdoa untuk kami in the Philippines. di Filipina. Pray for our brethren in other parts of the world. Berdoa untuk saudara kita yang lain di bagian dunia yang lain. The fight is going on. Peperangan masih berjalan terus. We are in the battle. Kita masih dalam medan perang. Keep pressing. Maju terus. Let's go ahead and say a prayer. Mari kita tundukkan kepala kita. Close your eyes. Tutup mata saudara. Lord God, Tuhan Allah, thank you for your mercy. terima kasih untuk rahmat. Thank you for your love. Terima kasih untuk kasih Tuhan. Lord, this morning, Tuhan pagi ini, when we go back to this part of the scripture, ketika kami kembali ke dalam bagian kitab suci ini, it has more meaning than ever. itu memiliki arti yang lebih lagi daripada yang sebelum-sebelumnya. Your disciples knew Murid-muridmu tahu the meaning of the folded napkin. demi arti dari kain pelu yang terlipat tersebut. That means you're coming back Bahwa itu artinya engkau akan kembali and you're not yet finished. dan engkau masih belum selesai. So Lord God, Jadi Tuhan Allah, we'll believe that you have come back already. kami percaya bahwa engkau akan kembali And you're still working for our perfection. dan engkau masih bekerja bagi kesempurnaan kami. We still have shortcomings, Kami Lord. masih memiliki kelemahan-kelemahan Tuhan. We feel nobody. Kami merasa tidak ada apa-apanya. But now we realize Tapi sekarang kami menyadari that we have your attention. bahwa kami sudah memperoleh perhatian dari You're still working for Engkau masih us. bekerja bagi kami. Thank you for your love. Terima kasih untuk kasih. That's the reason, Lord God, you have a place here in this city. Itulah sebabnya Tuhan engkau punya tempat di sini di kota ini. Because you have people you're working on. Karena engkau punya orang-orang di mana engkau bekerja kepada mereka. Lord, that's the reason we cannot stay home. Tuhan, itulah alasannya kenapa kami tidak bisa tinggal tetap di rumah. Because we cannot be perfected Karena kami tidak bisa tetap disempurnakan. unless we hear your word Kecuali kalau kami mendengarkan firman that will perfect us. yang akan menyempurnakan kami. So I pray for Brother Martinez, Lord, Tuhan, aku berdoa untuk saudara Martinus in serving your body. yang melayani akan tubuhmu. Thank you for the faithful Terima kasih untuk kesetiaan congregation that you have entrusted him. jemaat yang setia yang telah kau percayakan kepadanya. Bless them, Lord. Berkati mereka Tuhan. Take good care of them. Pelihara mereka dengan I baik. pray for Brother Johnny Siddiq, Lord. Aku berdoa untuk Brother Johnny Sidik Tuhan. Use him more. Pakai dia lebih lagi.
in search of that last predestinated seed. dalam mencari benih-benih terakhir May we dari realize as ministers of the gospel kiranya menyadari sebagai hamba dari Injil the value of the folded napkin. nilai dari kain peluh yang terlipat ini, And it will only be unfolded dan itu hanya bisa dibuka when you're going to wipe our tears. ketika engkau sudah menyeka air mata kami. Take all the glory and honor Ambillah semua kemuliaan dan hormat in Jesus Christ's name. di dalam nama Yesus Kristus. Amen and amen. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Terima kasih Tuhan Amen. Yesus. Can we sing that song? As I call on Brother Martinez. I like that song. Amen. Hallelujah. God bless you, Brother Martinez. As we worship the Lord, thank Him for His goodness. Lord bless you. We love you.